Asanga kikan loi, aboma kikan loi. Hiche ipi tina dan ham? Tukum nong ka hiat tina ahile, Pathen jal a, Pathen phatthei boh uva, khosung vengsung jong pumkhat tou uva, taolang nan kihou lou, nam khat tou. Ome, kipa ome. Ome. Khatvei bou sei talou chu na, nabol. Kipa um mong mong ta. Lajangphai haosate, haosapu in ahi. Gari anga hoi. Amaho a hoi khat chu pahcha hi ahi. Pahcha hi, hei. Tu jingkah hi haosapu hin khosunga nute taokhom ho, amaho hi an nehsah ding ti ahin. Jingkah hapta seh a Saturday kigin ni jingkah a hi nute ho taokhom jiu ahin. Ataona item, taona bidoi kikoi ho jong ahoi in, khosunga khangdong ho ding ahin, ahilouleh khosunga service bol ho ding, khosunga nute hon ipi ipi, gas aman ho geiya, pohkeh a thina um thei, nute ho a kona kivendohna ding taona ngaichat tampi, taona, taogolna anei un. Chuho chu khosung vengsunga dinga hiche nute ho hi Saturday ni jingkah seh le tao jiu ahin. Amaho hi tunia haosapu in nehkhom, in a hi abolpi, ankong asokhompi ding, kei jong hi ngailut jal a eikou ahin. Te nute taokhom ho lah hin kei kanu tah jong apangin, kanu jong hin vetsah inge. Chi kanu. Tahsa lam mihem mit vet ding hile, khangdong hat lai ho ngai hin, lhagao lama dinga vang chu munpi umtah, lhagao langa dinga ile sei le, amaho hi khangdong le hiu ahin. Kipa umin. Tehse ho toh kiloikhom jing ding ahi te. Hibang a nungah uva hilang tehse. Nungah hon jong ajo lou mi jingkah thou uva mi taona mang ta. Hilang tehse ti ham. Haosapu tah jong tona gol in apang e. Chairman pu. Nute taokhom hoa, chairman nu le secretary ahi lhon e amani hi. Ipi me nei honpiu hinam o? Mi li li ne hung ngai de. Mi 20 lang i pha u ya na. Li li ngai de he. Pai, pai. Nga kine na ta, bongsa le nga le. Upu ho ba tao na hin man sa ni o. Long sa ho te. Electric che che na chu ka vet mong mong he. Ka vet mong mong he. Nute hon pon asilpi u jong kipah dan hi ama hin. Aki order dan ni. Hoi vale. Nute tao khom la apan he nom e. Saloi, ngaloi. Asana kikan loi. Avama kikan loi. Hiche ipi tina dan ha? Nane diu se kamo ne chai lou de. Ai, na gang kit ne he. Imeu se bei ta ye. Kana chai so ta ve. Ha, ye. Ven lang, ven lang, ven lang na lunglut na pen pen ni ka alut ye lo. Chingmei lang hung go ma ka nung kai do hon he. Nga, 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 lang to mo. Lai mo na. Tawa, tawa. Lang tawa, lang tawa. Pathen in phatthei naboh hen lang. Hiche lang hi bol bol kit thei dingin. Na. Ne ngo, ne ngo, ha, sei tam ni o. Sei chai u ta chu. Tuin ka pasal bu ne sei sei nu te la ka sei tao khom na nong pan tu. Kila de o. Ne, apa ta, apa ta. Yo. Atham ma tham na hi. Yo. Ma du bi mo ne. Sei masa o, tao khom na na pan lou de, na ne lou de he. Na ne masang a chu chi. Ai na na tao in. Ma se ni yo phot ho ta ba de ki gel ta ta ho. Ke ka bang ta chu. Nang ho te lo nin. Hello. Ai vang a na. Eiho iti diu na na. Nu le pa te tao khom iti diu chu. Nu te tao khom kita na iti. Amai na evangelist pu le chairman chu alip man man aga che hon. Ana ho kum tam na ho le che yu le ho cha ngam. Ni na ho lo lai ho. Sa ni ni na. Nang ho lo ding jong le. Mi bol hi bel nin ti dan hi chu. Mi bol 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 nin ti dan hi. I chate lai chu sim dem na lai a, na ho la a. Ong la ke ong ha hi de. Ka hoi ni tho e. Atui e. Malcha me jong pasil loi, jong lha loi. Aloi, aloi. Ina kibol in. Tui se le. Henge he pu, lim kila diu he, na pahcha to kila diu he. Haosa pu in lim kila ding asei in. Ka pahcha to lim kila diu he, nu te tao khom ho tin. Lim khong kila diu he. Kipa umin, kitilkhouna nei ute, haosa, Pathen thu khohsah kiti chu khosung khangtou ding ahi. Kei jong Pathen lungsetna jal in Lajangphai ka gache in, Pathen phattheibohna jong tampi ka dong in. Haosan Pathen thu akhohsah le, akhomi ho chu lhagao a hat jing ahi. Minu mipa, insunga inu ipa ikineppi tabanga khosunga jong haosa hi, khosunga dinga nu le pa tabang ahin. Hiche amahon Pathen thu a um ho hitia atilkhou jing kiti chu ipi ham. Lhagao a lhasam khat jong chu kitilkhou a hat thei ahi. Ka kipah in kanu jong ateh lam ti chu tha lhasam lang tao khom ho hi abon uva lhasam jeng ahiuvin hijongle haosapi le haosapun atilkhouna ho jal in jong mihem hi khat le khat kitilkhou to ahin. Hitabanga chu Pathen thu a kitilkhouna, hiche ho neo kham kham, akam sung soh hon a Pathen thu a kium jal a kipa thu asei ji hon ho hin eitilkhouvin ei jong lhagao lama ihatmo kom jongle eisuhat in apangin, hia chu, khat le khat kitilkhou tona jal a hi tehse ho jong hi tehse hilouva. Jingkah matah a, nungah ho khangdong ho jong thou jou lou. Na khangdon lai nasempa geldoh in ati. Jingkah a jong asempa, chibai boh ding le tao dinga jong thou jou lou. Seisetna chu ahipon hijongle tua tehse ahi vang uva jingkah hi bang dam a jong atho jou thei nau chu. Hichu, kitilkhouna jal ahin, chule eiho jong kitilkhou hitin, Pathen bon jing u hite, Pathen bon kiti hi koima, kisih pon, Pathen bon lou ho le, Pathen thu a um lou ho joh ahi kisih ji hi. Chun tunia kitilkhouna thei ding katia video chomcha hi kan bol ahin, ithao semthah u hitin pasal panlah thoin Pakai bon u hite. Pakai kipe u hite ti chu chomcha kan seidoh nom in, Lajangphai haosate Pathen thu a ka um, Pathen thu a um ho akipapina thu jong chu haosa ho kitilkhouna dinga, neokhat kan sei hintin, lim jong kahung kilah kit diu ahi nalai. Ana chu, ana chu. Ahoi e, ka vet chu. Hoi e. Hakha bang sum neokhat na suhlut ngai in tin na. 20, 30 tabang na. 30 ho kisumang le na. Ka ni ta. Na hoi mong mong ve. Na hoi ve, na hoi ve, na hoi ve, ahoi se le, ahoi se le. Khalai ding hon in lang. Hinge, phana. Khai. One, two. Kholo, kholo.